цунна и буьйса, буьйсан дозалла доккхий шен хиъначул тӀаьхьа, царна лиънера боху цунна ханна тӀеӀоттабала, цунна ханна хаа. Амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен хьикматца, шен къинхетамца шен халкъаца беш болу къайлаяьхна боху и буьйса. ХӀунда? ليطول تلمسهم لها في الليالي. Иза лоьхуш асхьабаш, цара и лехар, буьйсанаш денъеш цара и лехар дахдалийтархьама. فيكثر من العبادة التي تعود عليه النفع. ТӀаккха и лоьхуш цара буьйса муьлха ю царна ца хиъча, цара хӀун дийр ду? Массо а буьйсанашкахь Ӏибадат дийр ма дуй цара, Ӏибадат дича, цунах пайда хьанна хуьлуш бу, царна шайна хуьлуш бу. Аса АллахӀ лайшна пайда шорта хилийтархьама, АллахӀ Ӏазза ва Джалла къайлаяьхна боху иза. Цхьа